I care about you. Ég gaurinn með gítarinn. Ég, Pétur Ben, Pétur Pan, Bo, Joan Rivers og Blas Roca. Allt fólk sem neitar að eldast. Ég yngdist einu sinni 6 ára á Facebook. Hún var svo allt í einu orðin 9 árum eldri 3 árum síðar. Ekki einu sinni þrumuguðinn Þór gat sigrað elli kettlingu. En hvað er það sem gerir okkur svo hrædd við þetta eðlilega ferli náttúrunnar? Við fæðumst og við deyjum, tilurð og eyðing. Nietzsche sagði, deyðu á réttum tíma. Eitt sinn hélt ég að það væri að deyja ungur. En fátti þó mér að sjarmerandi fólk sem eldist með reisn. Sean Connery, Vigdís Finnbogadóttir. Saul Williams segir að viska kom ekki lengur með aldri. En er gamla fólki bara baggi á þjóðfélaginu líkt og í Þýskalandi? Eða eru þau eins og öldungur í afrískum ættbálk sem verndar munnlega geymd? Hvað er munnlega geymd? Það er engin leið að vita. Já, ég er semst að fara að spila á elliheimili. Okay. Og ég er að taka fyrir þetta málefni, ellina, öldrun, hvað það táknar að eldast og þroskast og svona tilurð og eyðing, við fæðumst og svo þroskust við og svo byrjum við að hrörna og svo deyjum við bara og svo er deilt hvort það sé eitthvað meira, hvort það sé eitthvað eftirlíf eða, en það sem við vitum er að við fæðumst og deyjum. Já. Kannski er eitthvað meira, kannski ekki. En já, ég hef alltaf verið svolítið hræddur við að eldast og dauðan og gamalt fólk líka og sérstaklega gamalt fólk komið saman. Mikið af gömlu fólki komið saman einhvern veginn. Já. Það er einhvern veginn of mikið nálægð. Mér finnst sko þegar ég fer inn á elliheimili, það sem ég upplifi þá er sko uppgjöfin. Af því að það eru allir samankomnir og það vita allir hvað er að fara að gerast, skilur. Það vita allir að þetta er bara endastöðin. Já. Það er ekkert, já, síðan fór ég á elliheimili í nokkur ár og síðan fór ég aftur í háskóla, það er ekkert svoleiðis. Bara ferðu á elliheimili, svo ert þú bara dauður. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever, you'll never. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever, forever young. Fyrir mér er að vera gamall bara 10 árum eldri en ég er. Þannig að mér finnst ég aldrei vera gamall og eitthvað svona. Og ég fann þetta þegar ég fór í til dæmis meðferð, þá fannst mér líf mitt alveg búið. Mér fannst ég of gamall til að breyta lífinu, of gamall til að byrja á einhverju nýju. Og þú veist, ég var bara 34 ára. En ég geti ímyndað mér öllum líði þannig þegar þeim líður illa, einhvern veginn. Já. Já, en sko munurinn á því að fara í meðferð og því að fara inn á elliheimili er að meðferðinni lýkur ekki með sko dauða nema þú kjósir það sjálfur sko. En meðan gamla fólki kýs það, þeim langar auðvitað augljóst á öllum til að deyja sko. Og það er verið að dæla svo miklu magni af sko þunglyndislyfjum og kvíðastillandi og jafnvægislyfjum að þau eru sko í rauninni bara zombie sko. Þú getur þess vegna heimsótt sko afa minn og ég afa þinn og það myndi ekki skipta neinu máli af því að þetta er bara, þau eru svo út úr lyfjuð á því og Það er ekki... Þetta er allt sama manneskjan.
Það er búið að koma því þannig fyrir, GlaxoSmithKline og stóru lyfjafyrirtækin sem eru rekin af þessum gyðingum hafa komið því þannig fyrir að gamalt fólk er orðið bara eitt template, ein típa. Þetta ekki að fyrir þetta. En er þau gamalt fólk? Þú gamalt fólk? Hvað er elsta kona sem þú svo hjá? Hún var ekkert svo gömul, sko. Það er svolítið langt síðan. Hún var ekki 45 ára eða eitthvað. Það er slæti gamalt, sko. Ég var náttúrulega bara 27. Já, það er slæti gamalt, sko. Hún hefði getað verið mamma þín. Þú vilt ekki tala um gyðinga? Nei. Þú vilt ekki tala um... Við erum að tala um gamalt fólk. Gamalt fólk, já. Og vissulega eru gyðingar stundum gamalt fólk. Já. En hérna, það sem ég er að fara að gera er að spila fyrir gamla fólki og ég þarf einhvern veginn að tengja við og ég er að spáði svona, hvaða lög er best að spila? Er það bara Elli Vilhjálms og Villi Vill og kannski Ragga Bjarnalag, ég veit þú kemur. Ég veit þú kemur í kvöld til mín, þó kveðjan væri stutt í gær. Eitt sem ég er að hugsa, því að núna er þetta gamla fólk sem er á elliheimilinu núna, nú er árið 2014 og gamalt fólk er þá hvað, 65 ára og eldra. Já. Ok, þannig að það er fætt 1950 upp úr, skilur. Þannig að það er táningar í kringum 1970. Já. Úlingar, tvítugt í kringum 1970. Já, ég hef svolítið reynslu af þessu, ég hef nú unnið sem trúbador. Ég fór eins og spilaði fyrir fólk sem var eitthvað reunion og ég fann þá út að þau hefðu verið að hlusta á meðal annars The Doors þegar þau hefðu verið úlingar. Þannig ég spilaði það samsvonlega. Þá kom ein kona alveg brjáluð. Hvað ertu að spila þessa rock music? Og þá er það ekki hvað þú ert gamall, heldur einhvern veginn, þegar þú ert orðinn ákveðið gamall, þá ferðu bara að fíla eitthvað svona tónlist sem er ekkert að ögra þér mikið. Erum við bara eftir 10 ára að fara að hlusta bara á Ragga Bjarna og einhverja sjómannavals og eitthvað? Já. Er þetta bara eitthvað default? Ekki 10 ár. Ég er að velta því fyrir mér. Ekki 10 ár. Þegar þú ert orðinn 60, færðu þá bara kassa frá Íslenska ríkinu með bara frotteslopp og bara einhverjum inniskóm, skilurðu, og bara hárlit og litar bara allt grátt og það verða bara allir eins og bara einhver lykt sem þú spreyjar á þig þannig að þú lyktar eins og geymsla. Ég hef nú tekið eftir að margar konur, gamla konur eru með sín eigin stíl. Þær eru með svona sérstakann lit á rauðu hári. Stundum klúðrast það og eru svolítið svona út í fjólblátt. Þá hugsa maður svona rosalega hún flippuð. Já. En maður fattar ekki að hún er bara klúðra litunni. Já, þetta er til, sko. En þú veist, við erum að tala um hvað ég er að spila, semst. Já, ég er að velta því fyrir mér. Þú veist, þú breytir þessu lið ekkert, sko. Þau vilja bara þetta gamla dag, skilur. Þau vilja bara eitthvað í 3/4, skilur. Bara eitthvað sem er þægilegt að valsa við, fattarðu? Já. Og þau vilja bara rifja upp þessa tíma þegar þau voru ekki á þessum þunglyndislyfjum og ekki komið með bullandi Alzheimer og með bleiu, sko. Þetta er það sem þau vilja rifja upp, sko. Vera ungur og ör, eiga drauma og æsku fjör. Því ég græt og burt er æskan bjarta, danskur minnar dáin sér hver rós. Það er sárt í sínu unga hjarta, sjá hver slökna öll þín skærstu ljós. Ok, það er allir að segja, þegar ég er komin á elliheimili þá ætla ég bara að sprauta mig. Ok, akkur eru dílarnir ekki á elliheimilunum, þar sem allir eru búin að lofa því að fara að sprauta sig þegar þeir eru komin á elliheimili, að henda út heroíni, bara willy-nilly. Fyrstulega er ekki heroín í landinu, öðrulagi að redda heroíni, skilur, það er ekki vandamáli. Þegar fólk er orðið ákveðið gamalt, þá fattar það að lífið er virði einhvern veginn að lifa því og þú veist, þegar þú ætlar að fokka þér upp, þá skiptir einhver máli hvað þú ert gamall. Þið langar bara að nýta, þú veist, þið langar að efla tengslinu, fjölskylduna og vera svolítið með á nótum. Fjölskyldan er hægt að tala við þetta fólk. Þau eru að spila vist við hvort annað og síðan fer einn ég þarf að fara á klósettið dauður, kemur bara eitthvað annar að spila vist. Svona er þetta bara á lúppu, daginn út og inn. Fólk er að hekla, skilurðu. En eru við ekki samt með eitthvað svona fordóma í garð gamals fólk? Eru þið ekki fjölbreytt? Er ekki einhverju kannski sem fílar Kendrick Lamar? Er að fylgjast með músík og það ætti gaman að heyra eitt Kendrick Lamar lag? Getur pröfað það, sko. En á ég segja hvernig það fer? Held ég pröfa. Það kemur ykkur og stoppar þig. Bara með ykkur töði, skilur. Ok. Það er bara gamli maður hérna, skilur, það kemur bara og verður með læti, sko. Sjáum til. Og það sem þú þarf þá að gera, Þá fer ég beint í Ragga Bjarna. Ég veit þú kemur.
bláu augun þín og Bláu kíktu inn í kofan minn og eitthvað hana. Komdu inn í kofan. Skoðaðu ofan í kistuna mína og eitthvað. Komdu og eða Anna, ljúfa Anna, láttu mig vissu þá. Önnur pæling. Að fara bara beint í þemað, mæti í jólasveinabúning, taka bara jólalög. Þau eru svo rugluð, þau veit ekki neitt, halda bara jólin séu komin, þetta var í geggjaða stemningu, skilur. Er það ekki það? Þá er ég að fara að spila fyrir gamla fólki. Það er ekki verið að koma. Mása. Þetta lag heitir Death og það fjallar dauðan á nýrómantískan hátt. Now my soul is free from anguish. Now my heart is pure. You fulfilled my only wish. A life with you secure. All my pain, all my sorrows washed away like the rain. Now I'm free to live again, free from happiness. All my life was meaningless, but now I'll get to rest. All my pain, all my sorrows washed away like the rain. You came along, you lifted me high in the sky. I don't know why, but sometimes it's better to fly. But you came along, you lifted me high in the sky. I don't know why, but sometimes it's better to fly. But it's not a cry that you hear at night, not somebody who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah, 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 hallelujah. What is on? Hallelujah, hallelujah,
Já, en svo annað. Mér langar svolítið að tengjast þeim svona spyrja kannski einhverjar spurningar og mér langar svo að vita hvernig tilfinning þetta að vera, ég vil ekki segja komin á endastöðuna, en ég vil ekki segja að vera svona nálægt dauðanum, en það er nákvæmlega það er nákvæmlega það sem ég er að segja. Hvernig get ég spurt að því án þess að vera... Án þess að vera mjög morbid. Já, án þess að vera bara... Þú ferð bara fínt út í það, þú bara sest niður, drekkur smá kaffi og spyrð, þú veist, út í bara Framsóknarflokkinn og eitthvað. Hvernig er að vera... Svo smám saman spyrður, þú veist, ísar þig inn í, hlakkar þig til að deyja. Ég spilaði lag eftir mig aðeins sem ég hétt Death. Já, ég hétt hann Dauða. Já. Hugsað þú ekkert hann Dauða? Nei, þó maður hafa nú séð hann svona stundum fyrir fram að sér svona. Það hafa nú farið útbyrðið svo þeir oftar en einu sinni og náði ég að greipa í neti sko þegar Stjepi Holdi svona og þeir gerðu nú svona ganir sína því daginn eftir þess að þú varst nú heppinn hjá mig þú náður í síðasta möskva sko. Það var nú flaktust nú bara inn í sko. En hefur alltaf verið svona, bara kunna að meta lífið bara? Já, ég hef aldrei hugsað hann sko. Ég held ég hef eitthvað eins að þegar ég lenti svona í sjónum og svona að sæpu hjálpuð mér sko. Og svo bara brosti og maður alltaf hugsa að bjarga þessu koma sér. Já. Nei, ég hef aldrei. Ég hef alltaf reynt að vera svolítið léttlendur sko. Hugsað þú ekkert Dauða? Já, já. Hann fyrir mér hann bara svefn. Mér finnst að þá bara ég að sofna ég. Ég held að sjálfur dauðinn sé sko bara svefn, en aftur getur maður verið veikur og alla þá vanlíðan. Það mun verða. En ég tengi það ekki við dauðann. Nei. Ég held að dauðinn sé bara svefn. Er það nokkuð eitthvað að hræðast? Nei. Þegar maður kemur heim þreyttur úr vinnu, þá óskar maður sér... Það er svo gott að sofa? Já, ég fara beint upp í rúm og sofna núna. Ég hugsa hann svona. Já. Ég óttast hann ekki. Ég hef ekki ennþá hitt þá mannesku yfir 60 sem að langar ekki til að deyja. Sem ekki með þann draum heitast hann í brjósti að bara að dauðinn komi fljótt og rætt sko. Þú hefur aldrei hitt Sean Connery? Nei. Nei. En ég get ímyndað mér að hann vilji deyja. Hugsað þú ekkert Dauðann? Já, ég geri það. Er það eitthvað svona hræðist? Nei, ekki eins. Ég búin að umgangast mikil veikindi og sjá mikil persónubreytingu á maka mínum. Hann hafði komið rúm 13 ár síðan hann lést. Já. Og það eins og ég sagði þér þegar ég sagðist vera með svo langa leið á bakinu, að ég hef þá reynslu að ég veit alveg hvernig bæði veikindi og aldur fara með okkur. Ég hef umgengist það sjálf í gegnum alveg svona náið maka minn. Sumarið kom yfir sæinn og sólskinið ljómað bæinn og vafði sér heiminn að hjarta. Ég hitti þig ástin mín bjarta og saman við leiddumst og sungum með sumar í hjörtunum ungum. Þið ljúfast úr lögunum mínum, ég las það úr augunum þínum. Þú ert ljósblik á lífshimni mínum. Takk fyrir, þið eru alveg frábæra áhorfendur. Nú komið það bara uppáhalds íslenska laginu mínu. Þetta lag heitir Þrek og tár. Einstaklega fallegu texti. Endilega syngja með ef þið kunnið textann. Viltu með mér vakur blómin sofa, vina mín og ganga suður að tjörn. Þar í laut við lágan eigum kofa, lékum við þar okkur saman börn.
Þar við gættum fjárum fögvar nætur, fallegt var þar út við hólinn minn. Hvort sem mér sýnist að þú grætur, seg mér hví dapur hugur þinn. Og þá það konunnar. Því ég græt og burt æskan bjarta, bensku minnar dáin sér hver rós. Það sárt í sínu unga hjarta, sjá hver slökna öll þín skæstu ljós. Ó, hve fegin vild ég verða aftur, vorsins barn og gjarna leika mér. Nú lamað þrek mitt þrotinn kraftur, þunga sorg á herðum mér ég ber. Og það sem væri gaman að þið myndu syngja allavega texti sem svo hljóðandi. María, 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 María. Þetta auðveldur texti. Ennþá geymist það mér í minni María, hvernig við fundust í fyrsta sinni. Það rétt. Upphaf þess fundar var í þeim dúr, ætluðum við bæði í merkurtúr. Allir saman. María, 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 María. Margt skeður stundum í merkurverðum. María, María. Mest þó ef Bakkus með í gerðum. María, María. Brátt sátu flestir kinn við kinn og komið að gals í mannskapinn. María, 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 María. Því nú eitt sinn þannig farið. María, María. Árátta kvensamr kvenna farið. María, María. Einhvern veginn svo æxlaðist að ég fékk þig í bílnum kist. Og allir saman. María, María. Glæsilegt. Og varlega mér í sinni. María, María. Að það var fagurt í Þórsmörkinni. María, María. Virkið ilmað og allt var hljótt, yfir oss kveldi stjörnunjótt. María, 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 María. Ei við eina fjöl ég feldur. María, María. Og þú víst enginn engill heldur. María, María. Okkur mun sambúðin endast vel, úr því að hæfir kjafti skel. María, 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 María. Og kunni ekki allir síðasta erindið? Trottu nú inn í tjaldið til mín. Eru tilbúin? Trottu nú inn í tjaldið hjá mér. María, María. Síðan ætla ég að sofa hjá þér. María, María. Svo örkum við saman vorn æviveg. Ekki tilveran dásamleg. Allir saman. María, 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 María. Takk fyrir þið voru frábæra áhorfendur. Ég þakka fyrir mig. Francis Bacon sagði, ég mun aldrei kynnast ellinni, því fyrir mér ellin 15 árum eldri en ég Kevin Bacon segist elska zombiemyndir. Mér finnst bacon gott, en bacon hækkar kólesteról. Ég vil ekki deyja ungur. Ég vil deyja á réttum tíma, vera sáttur við lífið. Elska mínu örlög, í anda amor fati. Ég hlakka til að vera orðinn gamall og geta setið við skriftir og spila mínigolf. Í þessum þætti komst ég að því að gamalt fólk æði
og við erum aðeins eins gömul og okkur líður. Munið að ellin er lífsreynsla sem allt og mörgum okkar er neitað um. Eitt sinn verða allir menn að deyja, eftir bjartan daginn kemur nóg. Ég harma það, en samt ég verð að segja að sumarið líður allt of fljótt. I care about you.